Ser kot Msye Egbert Marde. Egbert, ki en pent osi byen ki skilpter, ti premye artis ki Minis responsab kiltir, Msye Vincent Meriton, ti vizite pour lannen 2009. E Msye Meriton ti akonpannyen par Sekreter Zeneral pour Lazenes, Kiltir ek Spor, Msye Dennis Rose, e Direkter Konsey Nasyonal pour Lar, Msye Emmanuel Doffé. Msye Marde ti montre zot en pe son bann travay ki annan, e osi bann ki i pe travay lo la pour met dan en lekspozisyon ki pou fer Alliance Française mwan prosen. Msye Marde i dir ki i ankouraze par sa vizit. I enteres mwan, i donn mwan plis kouraz ler mon war minis ek son delegasyon i vini, Minis Kiltir, omwen i en bon siny, montre ou ki petet i annan en lentere sorti kot minister pour donn plis atansyon bann artis, akoz artis i bezwen bokou latansyon, i bezwen bokou sipor. Mwan, mon servi bokou bann, mon war materyel available pour mwan, koumsa dan nature, bann keksoz ki dimoun i zete. Me i annan, mon ti a sey demann serten artis, se war sa posibilite osi, akoz ler ou sey rod bann posibilite koumsa, i pli fasil pour ou come avek en formula ki zis ou menm ki annan. E sa i donn, i build up en serten uniqueness lo lapar ou travay, lo ou menm. Lot artis ki Minis Meriton avek son delegasyon ti vizite La Misère ti Eddie Telemaque. Eddie i en producer ki travay dan Relation Studio avek son papa Clifford, ki en mizisyen. Eddie ek son papa ti montre minis ek son delegasyon bann lekipman ki zot servi e ki mannyer sa studio i fonksyonnen. Ler nou ti kot Relation Studio, nou ti zwenn group Dezil laba ki pe rikord en nouvo album ki pou lanse byento. Msye Telemaque ti ganny sans diskit avek minis e sekreter prensipal ki responsab pour kiltir lo son bann plan osi byen ki konsern. I enportan ki zot konnen ki pe pase dan sa biznes la. I pli byen kapab siport nou. Sa ki nou pe fer la, i konnen ki pe pase dan sa lendistri la, ki nou bezwen, ki nou'n achieve ziska prezan, ki nou plan, ki nou ekspekte. Ankor i en bon keksoz, me ti merit ganny fer plis souvan. Minis Vincent Meriton i dir ki sa de vizit ki'n fer La Misère i premye dan en seri ki i pe fer sa lannen pour met plis lanfaz lo lar ek kiltir. Nou le konsakre bokou zefor dan minister lo devlopman lar e devlopman lakiltir an zeneral. E mon'n konmans lannen avek vizit ki nou pe fer kot bann artis. Sa i senbolik pour montre lefe ki nou le valoriz lar dan son bann diferan form. E i annan en kantite keksoz ki lar i kapab zwe en rol enportan dan devlopman nou pei. Pa zis dan devlopman kiltirel, me osi dan devlopman ekonomik nou pei, pour kapab permet bann zenn ki deza dan sa sekter e lezot zenn ki pa ankor antre dan sa sekter, me ki annan talan, ki annan lentansyon, pour zot war bann retonbe posib ki annan si zot envestir zot lekor dan lar e dan lakiltir. Minis Meriton i dir ki gouvernman pe travay lo bann diferan proze pour permet bann artis ganny en meyer louvertir pour zot travay. Lafen di mwan sa lannen, nou pe al ouver en laboutik airport dan departure lounge pour permet bann artis vann zot bann prodwi. Zot ava ganny zot larzan swa an deviz oubyen an roupi. Dezyenmman, nou pe osi travay avek bann letablisman touristik pour permet bann artis vin vann zot servis ek zot bann prodwi dan sa bann landrwa. Nou pe osi travay an etrwat kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Lar e lezot lazans pour kapab gete ki mannyer nou kapab elev bann fon par bann artis zot menm, gouvernman, Konsey Nasyonal pour Lar, e osi petet avek serten dimoun dan sekter prive, lo ki mannyer nou pou kapab ranmas fon pour ed bann artis met zot lo lipye e osi pour kapab enplimant bann proze ki kapab annan a lavenir. Minis i dir ki son minister i oule form bann artis lo ki mannyer pour anrezistre e sovgard zot travay atraver kolaborasyon ki i annan avek Biro Attorney Zeneral, SACS e Konsey Nasyonal pour Lar pour permet bann artis ganny plis reveni avek zot bann travay e pour fer sir ki bann travay ki lo marse i bann ki orizinal. Nou pe osi get lalwa ki dan lekel Konsey Nasyonal pour Lar i operate, pour nou kapab met li azour avek devlopman kontanporen, pour met li azour avek sitiasyon ki lar i ladan ozordi dan devlopman pei. Akoz nou santi pour dir Konsey Nasyonal pour Lar i annan en kantite potansyel ki kapab realize ler nou donn li plis bataz, e nou krwar sa posibilite i la. Gouvernman i annan sa volonte pour fer li. E an menm tan, gouvernman i fermeman krwar, i konvenki pour dir lar i enn bann fakter ki anmenn dimoun ansanm, ki inifye dimoun. Minis i dir ki lar i zwe en rol pour anmenn pa zis artis ansanm, me osi popilasyon. I dir ki lanfaz ki son minister pe mete lo devlopman lar sa lannen i tonm anliny avek tenm nasyonal pour sa lannen ki Koste Seselwa.